Ikanjaralon lanang. Amo video lang mesen ma don atum. To lang mesen mate laso video lang pon thona. Lapen komatsi a singer ma actor actress ma laso alam chethan pon nang lapen laso channel kodak si keklem ma. Lata chethan pon nang don atum. Lasi kechem kejut alang o don atum. Lasi to non bang asapso video lang-et an le alam chethan pon thunang de don atum, to lang ang de. Ikanjaralon lanang bolon, alir kangjang ason niseng kemon. Tomo benban kethan lanang lamjir, dung me biver nang. Coming soon pu theklong lo bang atum last along, lasi laso a video ke theklong pon ji lake RDF Studio Official pu channel alongsi lahelo yo, a logo ke ladak nanglitum theklongpo, laso channel alongsi nanglitum theklongpo, lasi damra subscribe nangmo laso channel along, inghong dingang de don atum to. Lasi Chingbai Tisso lapen actor actress atum pon along chethan pon thu phin na. Singer Chingbai Tisso. Jo lalo don atum thek pon longlo bo. Alangli alun eklang atien seta mehe do-o. Lapen neli seta mening chingsam o alangli alun. Chulom Rengso pu alun ta nening chingsam pik an, to non bang actress a video bang langsam lang pon na. Actress Miss Hunmili Tissopi. Pli pli kanjaralon lanang bolon, alir kangjang ason niseng kemon. Non abang ke actor aphan palang pon thunang de. Actor Thengphrang Rongphar. To asapso lang pon nang de don atum. Jo lalo alangli chethang klong abangphu lo, lasi to chinilo nanglitum seta.